Salude a totus, beni benius e beni torraus a custa atobiu, custa serada de Symponia e de Tra Sardo e Profano, su festival chi cuncordat s'assotziu Symponia donni annu. Seus a sa de ses dis de dexi chi ndi depeus fai. Duncas su programma est carrigu, longu e arricu, una surra de ospitis internatzionalis, Dònnia dì laboratòrius puru, duncas cosa 'e fai gei gei ndi teneus. E sa serada, s'atobiu di oi est arricu aici etotu, poita ci teneus un'arrogu mannu, una parti manna de sa storia de su rap in Sardigna, de su rap in sardu, cun Balentia, is fradis fradis Alessio e Andrea Mura e su DJ Andria Planu in arte Zep. Chi si faint unu pagheddu su contu de sa storia de su rap in sardu, ma prus de si ddu fai deu, si ddu fait su maistu. Ah no, Alessio. Si ddu fadeus. Si ddu fadeus fadendi si ddu bì. Cantendi e rependi. Però contasi unu pagheddu. Bene agataus, bene agataus a totus e a totu sa genti chi est lòmpia po custa serada. Oi teneus, torraus gràtzias ananti 'e totu a s'assòtziu Symponia ca s'at cumbidau po custa Est sa prima 'orta chi sonaus in Pirri, mi parit. Berus Non seu mai sonau, quindi. Intzà, beni beniu. It's the first time in Pirri. Deu ia bolli provai, ia 'ofiu provai sa piscina, però sa piscina no propriu meda, quindi sa piscina est serrada. Una rima cun Pirri, mo ti 'ollu biri. Una rima cun Pirri e si torraus a bì a Sirri, chi est acanta 'e Carbònia. Un'atra biddixedda, Est tostau agatai una rima cun Pirri, mi ses praxiu, mi ses praxiu. Nci nd'est una però politicamenti scorretta e no dda naraus. T'apu cumprendiu. No, eus a fai, ita eus a fai, eus a fai su nostu, a nosu prima de totu dda nau sempri, seus, fadeus rap in sardu de candu teniaus, boh, cuindixi annus, seixi annus, imoi ndi teneus giai cincuanta, a su mancu deu, fradi miu u' pagheddu prus giovunu e Zep puru u' pagheddu prus giovunu de mei, e nudda, fadeus rap chi nosu tzerriaus rap u' pagheddu sociali, in su sensu ca si praxit a a contai cosas chi bideus a giru a giru de nosu e dd'eus sempri fatu, dd'eus fatu in sardu, dd'eus fatu fintzas in italianu, oi fadeus totu unu repertoriu in sardu. E poi eus a fai fintzas una sorpresedda imparis a is atrus ospitis chi nci ant essi avatu de nosu. E scusaimì ca seu u' pagheddu fora 'e boxi, ca sigumenti mi praxit meda su palloni, Su Casteddu at bintu s'atra die e quindi sa boxi est abarrada Ah, inguni. fiast tzerriendi in Eh, su fia stadiu? tzerriendi, fia Cioè, tzerriendi. sciendi ca No, no in depiast su sta, no, cantai? su stadiu no, poita fiaus in Parma e quindi insomma, ddu sciu, est pagu professionali, però su coru non si podit cumandai e custa est sa chistioni. E difati chi bideis is cavus puru funt arrubius e blu, quindi propriu po Porca cussu tema. miseria. Seu brullendi, seu seu brulla, nosu seus brullaus, quindi non Certu. s'abeteis unu concertu seriu, poita a nosu si praxit a intzullai sa genti e seus a circai puru candu Eus a cantai, eh, Gei ddu creu, gei ddu creu. In fatu de Balentia su tenore 'e Orosei, ma nd'eus a chistionai a pustis, po immoi si lassu a Potzu is domandai rimas. una cosa a sa genti, Si, signori, gei podis. Deu si nau sceti una cosa, su cuncertu, s'esibitzioni de su tenore ddis a podi castiai setzius puru, però nosu no podeus cantai chi sa genti est setzia, quindi a su mancu si pregontu de si ndi pesai, de si ndi stantagiai e de benni a innantis, poi chi cancunu est stracu e fadiau si podit sei puru, però si praxit sa genti a innantis, poita su cuncertu est po osatrus, ma est po nosu puru. Fadeus aici? Ah, bravu, Fadeus bravu. aici? No, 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 seus, no seus antzianus de nudda. Is chi 'olint abarrai setzius poita no ci dda faint, podint abarrai. Is atrus ca ci dda faint, nosu teneus prexeri chi si, chi si pongiais innoi ainnantis, ca poi partecipaus. Ita narais? Ah, a Eh, chini, dai. a chini Ca ndi c'è tenit gana. c'è genti, e chi ndi tenit gana, fortza. Toca, Su balentia. su rap est fatu a custa manera, su rap est fatu de, de Eh, eh. Back to back, no? Anda bene, atacai Aici. piciocus, Fortza, balentia. vai Zep. Beni agataus a totus, custu est su rap in sardu. No tenis boxi ispia. Enrico, fai su prexeri, ca Zep no tenit sa boxi ispia. Quindi chi fait a dda ponni. Insaras, beni agataus, ci seus? Immoi? E insa! Fadeus rimas po medas, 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 fadeus rimas po medas, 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 fadeus rimas po medas, medas, medas. Zep, prima totu. Insaras, ci seus? Pirri, ci seus, si o no? Si o no? Si o no? E at apoderau custu custu aposentu po medas annus, gei non si nd'at a sciusciai propriu imoi, fortza. Custu est Fadeus rimas! Fadeus rimas po medas, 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 fadeus rimas po medas, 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 fadeus rimas po medas, medas, medas. Deu bogu rimas a s'atra, tocat a s'atra si sa. Fadeus rimas po medas, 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 fadeus rimas po medas, medas, medas. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Deu scriu duas rimas, primas ascurtadi, fadeus rimas, no ddu timas, biti birras. E candu. candu intras bisi ca s'assimbillas. E candu giogas bisi ca no scambillas. Ses cun amigus bisi ca no scambillas. Fadendi rimas in mesu mundu 'e butiglias. Fadendi rap in sa 'ia mesu 'e familias. Pighendi boxi cun su babbu e cun is fillas. Is mascus pappendi giai fendi scintillas. Fadeus rimas po becius e giovunis. Pigaus rap intru de biddas speddias ma. Cun limba sarda studiada fadeus bregungias. Contendi rimas e fadas a is feminas. Ndi tengiu una biga de rima piticheddeddas. Sa genti pensat rap americanadas. A nosu si andat su rap chene cagiadas. A tui chi ti andat su rap. Ca gei dd'agatas. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Deu bogu rimas sardas tocadas fatas in sa, sa, Fadeus sa. rimas po medas, medas, medas. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Ca ascurtu rimas primas ascurtadidas. Fadeus rimas sarda marigoseddas. Oi no est serenada remanda de is fanceddas. Chi ddas acostat tocat fai cantasìgias in sa. Bisi ca pustis ti basant a costandeddas. Prima de basciu tocat tzacarrandeddas. Facendu genti in sa festa me is bancarellas. Su turroni pistàciu e a pustis totu a biancheddas. Me in su tzilleri a bortas no ti scarescias. Nosu poneus aintru de rimas sceti istorias. Ma funt arregodas beni me is memorias. Cand'est s'ora ti nau bai bogandeddas in sa. Deu ddas callentu in su fogu bisi ita bellas. Gei mi andat pagu candu nd'essint medas. Improvisadas togas e strapanadas. Sa rima nosta est sa mellus tui ita ndi naras. Sa rima nosta est sa mellus tui ita ndi naras. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Deu scriu rimas primas ascurtadidas in sa. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Fadeus rimas po medas, medas, medas. Fadeus rimas medas, medas, medas. Deu bogu rimas sardas tocadas fatas. Eccoci. Beni benius. Il vuoto cosmico. Balli, Potete però. venire anche qua davanti poco poco. Aio, bravo aici ti 'ollu. Intzandus cumentzaus cun is presentadas custu merì nosu teneus su DJ prus connotu in totu sa zona de s nareus de cumenti si zerriat sa zona Sulcis de sa basso. zona de Uta Zep! Attenzione! From Uta with love. A questa parte il riconosciutissimo maestro di caratura internazionale a livello di professore di tutte le province di Oristano è Leppa! Saludi. Innoi su chi cunfundint po mei candu mi bint, però ti biu spesso in televisioni, no est fradi miu, su maistu! Siei! Po custa cantzoni teneus abisongiu de osatrus, quindi sa cantzoni fait aici. Nosu naraus unu, dus e osatrus depeis nai nosu ci seus! Dus e tres, tui aba ses! Pronti? Unu, dus! Dus e tres e poi Tui aba at ses, fatu. ca est mogoresu, 'olit nai tu dove sei, ma gei si cumprendit, no? Però nosu ddu naraus a sa mogoresa su sobi, aba ses, insoma, seus totus fatus a sa manera. Provaus? Dda provaus? 'Ollu intendi sa boxi, boxis, boxis. Prova, Zé. Custu chi est fadendi su scrapi scrapi chi fait cun is maus si zerriat scratch. Unu, dus. No eus cumprendiu nudda, dda torraus a. Nosu teneus ci nd'est ora, eh, quindi. Unu, dus, dus e tres. Alessio, ciao. Unu, dus. Nosu ci seus! Che vuol dire noi ci siamo. Dus e tres. Ci sesi! Tui aba ses, dove sei? Margherita. Innoi seus, aba seus, tocca, tocca. Castiai, candu iaus abertu su cuntzertu de i Coldplay a Wembley dd'iant fatu benissimu. Provaus a. Ci seus o no? Aio! Unu, dus, dus e tres. Tres e cuatru sa fait intendi Mo mo custu est po chini si fait balli Aio Unu dusu Dus e tresi Tres e cuatru sa fait intendi Mo mo custu est po chini si fait balli Aio Scis ca nd'ammancat una bella pariga A bui. In custa sfida ti fatzu a biga De chi? De chi mi narat ca sta s'origa No frigas no finit pulida e scida De mo ti si apitzas a sa cora guida 'e su tremilla. Sceti genti de is biddas. Sa cricca giusta intre custas chiccas. No timas. Si cicas fintzas a candu no s'intinas de chi s'agatas o t'incantas o chi no ti frimas e t'istimas. No ci depo nemus, no ci devo chi si crei su re c'est nudda e nudda andi mei chi ses cummente mei ses sci già sa lei no si mazza già Pronti! deu abarru in pei e sa unu dus dus e tresi Tres e cuatru sa fait intendi Mo mo custu est po chini si fait balli Aio Unu dusu Dus e tresi Tres e cuatru sa fait intendi Mo mo custu est po chini si fait balli Dexannoi norantanoi Nuragica sa balentia giogaus a zacca e poi poi ca ti fatzu movi noi a costas a su sonnu Scisi tui puru cumenti andat chi no srebis a nudda De dd'abarra salva in camera Totus in cricca fata, genti coata Sa beba bella scuta de custa mata Tui po sa cassetta, arzia manetta e ghetta Guadassa de biu ca gei si spettat Si ofendit s'ant'aspetti no Chi si moveus ddu fadeus sempri mali Sartaus su mari fendi passai po nosu fradi ti po ti Sigheus a podi e parrit ispantu De poi Totus andati impari, aio! Unu dusu Dus e tresi Tres e cuatru sa fait intendi Mo mo custu est po chini si fait balli Aio Unu dusu Dus e tresi Tres e cuatru sa fait intendi Mo mo custu est po chini si fait balli Aio Sa custu est po chi si sighit Po chi bida si bi Po chi bivit umpari a nosu dogna dì Si ti po Ti dona fiducia genti maba de frimai ca cota bicis e ca cota abertis e ci pagherri Si ma gei ddu scisi De cantu fiant disi mo mesis e annus prexus e prantus Perché la sfida continua Lottando in prima linea mai easy grossa crisi se come noi fai roba con i santi cristi Unu, dusu c'est su maistu e lepa in prusu Cussa tomati dice zer ca si movit cun mausu Mausu diaderus candu naraus Ca seus in pagus is chi fadeus Gei ddu scideus Scidesi ddu sceresi balentia Sciadaus custus chi si ndi faint a mobadia Tanta pitia Sa mobadia chi si donaus Già s'est cumprendiu ca de custu logu seus intraus Unu, dusu Dus e tresi I tres e cuatru sa fait intendi Mo mo custu est po chini si fait balli Aio Unu dusu Dus e tresi Tres e cuatru sa fait intendi Mo mo custu est po chini si fait balli Aio Unu dusu Dus e tresi Tres e cuatru sa fait intendi Mo mo custu est po chini si fait balli Aio Grazie Bellu meda, gràtzias, bravus, bravus, bravus. Intzandus si andat custa cosa de su rap fatu a sa trallallera, no? Ah? A cudd'enia. Mo no fait prus a nai, eh dai ca gei seus, no, seus becius, seus incarravendi po cincuant'annus, s'annu chi 'enit fatzu cincuant'annus, fatzu sa festa, benei totus innoi ca deu seu in u' atru logu. Fadeus aici. Mi circais o? No, dopu po sa festa cosa mia cincuant'annus mi fatzu u viaggiu a sou, po bidda mia giai fendi, giai a che s'avogau est andau, giai fatu totu. Intzandus custa cantzoni, custa est una cantzoni seria, si zerriat Sa luxi 'e su sobi. Sa luxi 'e su sobi est una cantzoni chi at bintu fintzas u' premiu, u' premiu de importu fintzas a dus annus a oi, in custus tempus. In su premiu Parodi at bintu su premiu cumenti miglior testo. Est una cantzoni a sa cali seus acapiaus meda poita dd'eus scrita, dd'apu scrita pentzendi, arrexonendi cun aiaiu miu ca fiat minadori in su Sulcis. E issu mi contat cumenti fiat sa vida de su minadori, no, ca a mengianu intrant, sa luxi no dda bidiant, no, s'intendiat su frùmiu, su su fragu 'e su frùmiu ca intrat in is prumonis. De inguni est nascia custa bella cantzoni e sa luxi 'e su sobi fiat cussa chi si bidiat sceti su su domingu o su sabudu a mangianu, no ddu sciu, insoma, sceti candu no si traballat. Sa luxi 'e su sobi, Zepp, vai! Torrendi a pabas cun is arregodus, pentzendi a cussus tempus e serrendi is ogus, is giogus po nosu fiant pagus e fiat vida lègia, cercandu la rinfusa tra i ricordi la mente viaggia. Torrendi a pabas cun is arregodus, pentzendi a cussus tempus e serrendi is ogus, is giogus po nosu fiant pagus e fiat vida lègia, cercandu la rinfusa tra i ricordi la mente Sa viaggia. luxi 'e su sobi m'intzupat, bessendi a foras, Mi domandas cumenti fiat, castiendi-mi ddu sceras, ddu portu scritu me in prumois ancora circu is arrexonis fami, poita timi is presonis. In cussus tempus fiat pitina in busciaca po ci essi. Is atus in su satu de mengioghizi fintz'a merì. Dogna dì parriat spantu, su de dus francus In merì puru, no est chi tenessant miliardus. Sa genti dd'aprobiat a dogna parti a tipu musca. Candu s'intendit fragu mau. Si scit sa fortuna est lesta, si nci andendu a trubixau. Sciadau. Gei ddu bis a sou de cussu chi est fortuna ndi abarrau. Torrendi a pabas cun is arregodus, pentzendi a cussus tempus e serrendi is ogus. Is giogus po nosu fiant pagus e fiat vida lègia, cercandu la rinfusa tra i ricordi la mente viaggia. Torrendi a pabas cun is arregodus, pentzendi a cussus tempus e serrendi is ogus. Is giogus po nosu fiant pagus e fiat vida lègia. Cercandu la rinfusa tra i ricordi la mente viaggia. Cussu ca si podiat fai, gherrai po papai, certai po su pani totus impari innoi nudda abarrat aguali si ci podit contai. Candu unu gherrat mali cun su fradi est sceti po su famini, no parrit, ascurta-mi imoi serra is ogus. Sceras is femias de atesu po s'intendi is prantus a s'acabada 'e su traballu candu bidiaus sa luxi e ndi pesaiaus abellu de s'inferru. Po nosu fiat circai sa luxi de sa vida po no dd'ei po chini s'abetat in foras fiat sceti disprexei Ma tui mellus de mei ddu scisi est sa lei e non t'arrimas cun agravade mei. Nosu torrendi a pabas cun is arregodus, pentzendi a cussus tempus e serrendi is ogus, is giogus po nosu fiant pagus, fiat vida lègia, cercandu la rinfusa tra i ricordi, la mente viaggia. Torrendi a pabas cun is arregodus, pentzendi a cussus tempus e serrendi is ogus, is giogus po nosu fiant pagus e fiat vida lègia, cercandu la rinfusa tra i ricordi, la mente viaggia. Sa genti fait in pressa si scarescit de su chi est giai andau, Ma feti nosu podeus cumprendi su chi s'est tocau Poita s'omini nascit schiavu e schiavu abarrat Poita chi nc'est dinau ca nc'est marcau Su chi s'est abarrau Ddu scis est pagu po su chi eus donau Prumas e prantus de candu cumintzau nau Ca pagu pagu chi cumprendi chi no est mai acabau Chi no est mai stau a suta 'e terra no scit ita nau. Ti nau seu prima ddu scis ita 'olit nai Ti nau trintacinc'annus e no mi dd'apu a scaresci mai Bai circandi is arregodus me is atrus logus Serrendi is ogus orus orus de custus pagus giogus e. Po chini at biu, po chini no est prus biu, ti contu totu cantu de su logu e non ddu sciu tziu, arrisu pagu fogu, no est stetiu giogu, ancora s'arregodu ddu portu segnau me in s'ogu. Torrendi a pabas cun is arregodus, pentzendi a cussus tempus e serrendi is ogus, is giogus po nosu fiant pagus e fiat vida lègia, cercandu la rinfusa tra i ricordi, la mente viaggia, torrendi a pabas cun is arregodus, Pentzendi a cussus tempus e serrendi is ogus, is giogus po nosu fiant pagus e fiat vida lègia, cercandu la rinfusa tra i ricordi, la mente viaggia. Torrendi a pabas cun is arregodus, Pentzendi a cussus tempus e serrendi is ogus, is giogus po nosu fiant pagus e fiat vida lègia, cercandu la rinfusa tra i ricordi, la mente viaggia. Grazie! Saludi a totus, dogna tantu tzichedde biu. Custa puru est una cantzoni a sa cali seus acapiaus meda poita est una cantzoni chi Nascit de una storia de un'amigu nostu, de unu chi connosceus, chi a unu certu puntu de sa vida cosa 'e issu s'est agatau a sou, ma no a sou aici, a sou chentze chentze pobidda, chentze fillus, chentze nemus, e s'est agatau fintzas in sa in s'arruga, crocau in s'arruga, e ingui, insoma, po mori de su fatu ca teniat u' arrosoiedda in busciaca, no est motu, poita ndi Podiat morri, nareus aici, ndi dd'ant furau totu e abarrau chene nudda. E quindi, arregodendi a issu, ca poi si nd'est torrau a strantaxai, gratzias a unu amigu chi dd'at tzerriau dd'at nau, Tengiu unu traballeddu po tui, quindi de ingui su traballu e su sensu. Cali sensu? E pentza cali sensu seu bivendu e su chi apu passau su sensu 'e totu est sparessendu giai fintzas e imoi no apu cumprendiu nudda mai. Tupendi-mi is origas po no m'intendi chistionai. Custu ceu de custu letu. No, scusa, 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 scusa. Scusate, scusate. Errore, errore, errore. Ci sta, ci sta, errore. Eh, teni pazienza, eh, bisi 50 anni ti hanno, invece Rumores e prantos. Eh, bisogna essere onesti. E pensa cali sensu, cali tempus seu bivendu E su chi apu passau su sensu 'e totu est sparessendu Giai in sa segunda apu cumprendiu nudda mai Tupendi in is origas po no m'intendi Castu su chistionai. geu de custu letu, su sobi est sparèssiu, m'intendu a solu cun mei etotu e custu mundu est lègiu. Mi scetu e m'arregodu ca su tempus dd'apu pèrdiu, scavu in sa ruga tipu tzapu bèciu, tzapu bèciu. Totu in d'u' 'orta ca mi seu biu cresci prus travessu, bessu de domu e sceri logus chi m'ant arresciu. De poi de candu s'est pesau su bentu estu, ca non mi fadiat profetu e luegus mi seu scaresciu e Calli sensu. De sa dì apu fatu tretu, arreu preghendi a Deus po sanai a lestru e dogna fueddu parriat mellus, milli traballus, milli domus e milli incuedus de custa vida già afitada a arroghededdus, dromendi in terra chene nemus, prangendu cun d'unu cabetu e sa rosoia in manus abarru chietu, dromendi a fiancu su de prus de unu scemu scuncodrendu cussu pagu chi tenia po abarrai biu me in custu inferru. E pensa cali sensu, cali tempus seu bivendu E su chi apu passau su sensu 'e totu est sparessendu Giai fintzas a imoi no apu cumprendiu nudda mai Tupendi in is origas po no m'intendi chistionai. E pensa cali sensu totu su chi seu perdendu Fillus de amori e dogna arrori mannu cummentendu E seu becendi in mesu de una ruga totu arrendiu Facci su lugori ogna dabori est unu tzerriu E nd'una dì unu mengiau chi cambiat totu e si furriat su mundu Cumenti contu de unu bisu a fundu a susu E cussu bisu est sa boxi de un'amigu, propriu cussu ca ti narat ca at agatau traballu e diolti susu e ddu at di prus in custa vida chi no lassat bivi. Che dogna cosa, dogna dì. Poita na cali sidi. E si bufat su sangui cosa tua gei si nd'arridi Issa de sa pinna stritta me sa mau issa chi scridi Si ndi dda puru scriu su miu ca seu strantaxiu imoi su sobi ca mi basat a sa faci. Mo ddu cumprendu a fundu beni cant'est chi fiat calloni. Est acabau su tempus de prangi Dominicu in maias ma no ddu fatzu po de badas mi càstiu a pabas e cumprendu totu is fabas contadas is chi mi fia contau fintzas deu etotu deu fia mortu fradi mo seu biu ita ndi naras. E pensa cali sensu totu seu bivendu e a su chi apu passau su sensu 'e totu est sparessendu giai fintzas a imoi no apu cumprendiu nudda mai Tupendi in is origas po no m'intendi chistionai E pentza cali sensu totu su chi seu perdendu Fillus de amori e dogna arrori mannu cummentendu E seu imbecendu in mesu de una ruga totu arrendiu Facci 'e su lugori ogna dabori est unu tzerriu intendiu. DJ Zep allo scratch Custu meri cun balentia fadi intendi maus po Cali DJ sensu? Zep! Cali sensu? Ma cali sensu? Cali sensu, balentia! DJ Zep Leppa su maistu. Custa. Chi est chi fiat in pei e s'est setziu? Giai pentzionaus, eh, aici, ah, bis? Là maestro Raffaele, lui sì che è una persona seria, va a camminare tutti i giorni, si tiene in forma per poter venire ai concerti dei Balentia. Allora, questa è una canzone, anzi custa est una canzone chi ancora una volta tenit abisongiu de de s'agiudu de 'osatrus. Sa canzoni fait aici. E chini ses po mi nai no balli nudda imoi. E 'osatrus depeis fai Aiò! Ma forti eh? Provaus? Ogni volta che noi finiamo di cantare voi dovete fare Aiò! Provaus? Uno, Ci due, seus? tre. Castia chi est unu cuncertu, no est u'interru. Cioè, interru ddu fadeus un'atra 'orta, spereus, su prus atesu possibili. Eh, de innoi a cent'annus, centucincuant'annus, insomma, prus beciu de sa storia. E chini ses po mi nai no balli nudda imoi. Però la risposta c'è. Dai, dai. Ci siamo? E chini ses po mi nai no balli nudda imoi. Rispetta si po totu su su chi eus fatu 'e bonu. Oi no ci devo Potete fare di più. Cumenti narat cuddu si può dare di più. Voce, signori, voce! Est giòbia, eh! Poi cras est cenàbara, poi est sàbudu. Vai. E chini ses po mi nai no balli nudda imoi. Rispetta si po totu su su chi eus fatu 'e bonu. Oi no ci devo tui ca no ci nde ca no ci nde. O su revodu oi no ci nd'est ca no ci nd'est E chini ses po mi nai no balli nudda imoi Rispetta si po totu su su chi eus fatu est bonu Oi no ci nd'est po tui ca no ci nd'est ca no ci nd'est O su revodu oi no ci nd'est ca no ci nd'est. Brullas mi intendu foras, ti murigas ma no ti nd'arregodas, ma ita memoria portas, oras, cosas de cosas, ma ddas si me bidas o contas storias passadas po novas. Ti lu pentzu po cantu seu me in custas stradas, giru me biddas che Serafinu Murru po is rimas, ligias ddas apu ligias, bidas me in pratza fadendi ddas e girendi pizzas. Ah ah, ma s'esperienza no dda pigas, giogas gioghendi diddas, ma in custa vida de chi ghitzas. O citadinas, o gemeru, ti fentis capillas e non m'assimbillas. Liricas cruas, trassas de mogoresu misturau cun sulcitanu e totu chi li fuas, ognuna is artis suas, chi no ballit nudda pagu scusas, si saludas insa, ci seus, ci seus, e chini ses po mi nai no ballit nudda imoi. Rispetta si po totu su su chi eus fatu est bonu. Oi no ci nd'est po tui ca no ci nd'est ca no ci nd'est. O su revodu oi no ci nd'est ca no ci nd'est. E chini ses po mi nai no ballit nudda imoi. Rispetta si po totu su su chi eus fatu est bonu. Oi no ci nd'est po tui ca no ci nd'est ca no ci nd'est. O su revodu oi no ci nd'est. Boga spesi, cresi, pedis agiudu a nosu e mancu sesi, lesi, fatas aposta e resi, scaresci-ti-ddas po candu besi, no ti domandu ita chi tenisi, presi, de gallonadas a sa buca fintzas a pesi, Jay-Z, scidi cantu sesi e cumenti stesi, ita chi fesi, bidesi si stringesi, po cantu no intendesi, e mellus chi si nci andesi, aio, ita circhesi, me non c'è luogo, mancai circhesi, sarda lingua originale dai paesi, mesi e anni di esperienza sono palesi, ci siamo intesi, troppi cazzoni al muro appesi perché dai luoghi estesi fino a quelli più mal presi, quanti minchioni stesi ancora adesso non ripresi, ci siamo intesi, o solo adesso vi sentite offesi, prenditemi che do la sfida, lepa, crazy. Totus impari, aio, ancora una volta. E chini ses po mi nai no ballit nudda imoi. Rispetta si po totu su su chi eus fatu est bonu. Oi no ci nd'est po tui ca no ci nd'est ca no ci nd'est. Aio! O su revodu oi no ci nd'est ca no ci nd'est. E chini ses po mi nai no ballit nudda imoi. Rispetta si po totu su su chi eus fatu est bonu. Oi no ci nd'est po tui ca no ci nd'est ca no ci nd'est. O su revodu oi no ci nd'est ca no ci nd'est. Torraus gràtzias. Insaras, cumenti seus? Oh, poi, calincunu m'at a nai, baidindi, stesiadinci, lassadinci andai. Nc'est su su meri 'e domu, Jonathan, narasiddu tui, cantu nosu seus, no seu, seu castendi ogna tanti ma no m'arregodu mancu candu s'inghitza. Tu no castis, però no lu mancu po arrispetu po totu is aterus, est giustu. Insoma, nosu fadeus fintzas una cositedda ca in su concertu de Balentia no mancat mai e chi est s'improvisatzioni, chi est una parti manna de su traballu chi fadeus. E si zerriat in inglesu freestyle, cumenti candu annadas cudda innia, no, in sa piscina de Pirri, Piazza Italia. E Scioberau mali, scioberau mali, scioberau mali. Scioberau mali sa basi depit essi cunformi a sa cosa chi depiu fai. Zepp, circa candu andat, dda tenis? No, bideus, bideus. Custu est unu classicu. Insa, insa. Cumintza tui, cumintza deu. Cumintza tui, cumintza tui. A chi de prus brenti, fadeus scioberai 'osatrus, ponedi diaici, a chi de prus brenti inghitzat. Lepa o su maistu? Maladittu siais. Aici est, aici chi deu inghitzu immoi in custu logu. Tanti ddu pigais cumenti unu giogu candu deu ddu pongiu fogu. Mi praxit, impari a su maistu e sa cricca mia. Ddu poi cumprendi no testa ma in pirri c'est sa balentia. E si ddu fatzu velocemente andendi, poi cumprendi ita chi seu contendi. Sa rima seu inventendi, giai custu momentu. Piciò chi ci ses abarra atentu e lepa chi est atentu sa conca si movit ita parrit custa basi. Seu perdendi sa fasi piciò. A perdiu custu beat e no si podit cumprendi immoi it'est su chi so cantendi, piciocus, aio, passu su maistu mi so pedrendi. E lassa fai, lassa andai, tanti po torrai a cumenzai si dda torraus po giogai, deu 'ollu tzerriai sceti una cosa chi fait rima cun balentia, est s'assotziu Tzimponia. Podera ca arribat a su tropu fiat sa schia, gei ddu scidiast ca fiat genti nodia, oi mamma mia ti arrori, aintru ogna dabori, fa una cosa tocca, zerriami cussu diau de dottori, ddu pigai sa movadi de sa conca, ma sa rima già est alluta, già est sempri pronta, po sa genti scida, po sa genti tonta, po chi si nd'acatat, o nai ca dda portat, aintru su fogu, sempri prus spintu, innoi me in Pirri, bai tranquilli deu insistu, si ca ddu fai anca sia prexau sia tristu, ti dda fatzu, e dogna 'orta pongiu unu discu, ddu ponit DJ Zeppi impari a nosu. Bai tranquillu ca no seu nervosu e nimancu gelosu, andu ananti prepotenti papu pasta e arrosu, de mengianu finz'a a merì ancora no dd'arrosciu. Pensa, ti ddu torru a nai notesta seus in Pirri, deu bengiu dogna dì a camminai benendi giai de Turri, cun is frois chi portu avatu, bai cumprendi lepa mo custa rima fissu ti ddu zaccu, e zaccu puru su ciobeddu, cussu su capeddu, bai cumprendi aio deddu, Chi ci sesi, sciobera cussa mau, atziadda impari a mei, poi cumprendi lepa si bobat a su bentu cun sa nei, atziadda cussa mau, chi sesi beniu de custu bixinau, gei ddu scisi ca seu mau, e no dda biu bei bei, scioberada atziadda, poi cumprendi lepa mo gei dda castiadda, aio castiaddu custu ch'est inventendi, poi cumprendi sa cascia sonat e deu no seu spacendi, però spaciu cosa bella e gei ddu scisi, aio bisi mo passat su maisti custa disi. Bai ca crisi gei no ci nd'est notesta, impari a custa genti purigaus sa festa, fa una cosa o pappa sa minestra o pappa sa pasta, po mei sa propria cosa, abarra chi ci ses insa, fai su sonu nuragica, podera po sa genti chi narat custa cosa est magica, totu improvvisada e bessit de su ciobeddu, ti ndi fatzu arrogu, ti ndi lassu in cueddu, u in cueddeddu piticheddu, deddu, ascurta candu fia piticheddeddu, Chene su giobeddu, ma po sa lingua e bessit su fueddu, ancora impari a Zepsky centisiddu, e intzà, no bisi ca no mi frimu, bai tranquillu ca su microfono no ddu timu, andu limpiu, pulliu, in conca so spignau, no portu mancu prus su piu. Issa, ddu apu intendiu, m'ant nau ca tengiu brenti, deu notesta torra a domu, papu insalada che u moventi, poi cumprendi ita seu fadendi, custu momentu seu a digiunu, Bai ca de s'iscuru sciadau custu piciocheddu ddu podis cumprendi aio chentza capeddeddu me su ciorbeddu tenit fetu una cosa ddu podis contai tengiu gana notesta de bufai e de papai sighei andai sighei a sighì a cantai impari a nosu cumenti su maistu deu no no seu gelosu si saludi mo torraus a fai cantzoni nosta bai tranquillu lepa no giai c'est tropu basca. DJ Zepp, Lepa, su maistu. Grazie. Insomma, è ca no fait ca no fait a dda sighiri tropu a longu, chi no, però, chi no, chi si lassas a fai, dd'acabau crasi. Ita depiu fai? De unu a dexi, de unu a dexi? No, no, de unu a dexi no. Rilassata, in relax, cumenti si narat in inglesu. Seus incarrabendi, poi ndi fadeus u'antra, ita teneus ancora in in su aintru de sa de su computadori? Imperendi fueddus sardus nous, su computadori. Nosu fadeus totu e totu aici, purtroppo si dd'apu nau a s'inghitzu, seus brullaus, siamo anche un po', come si dice in italiano, un po' cazzoni, però pigaisi No, ma nosu, nosu candu candu artziaus in su palcu si donaus sa possibilidadi de bivi su chi biveus nosu candu andaus in saletta a provare, cosa chi non fadeus mai, sicchè Gei si bit puru. Ddu podeis biri, est propriu una una cumenti est chi si zerriat, est una una esperienza reale, no? Real experience, aici nant in inglesu. Real experience. Ecco. Vai, Lopez, Zeppi, chi ci sesi? Fateci un applauso che ci serve anche come stimolo. Oi puru si incuminza beni, gei no c'est malli, sa boxi chi mi nd'at scidau est sa boxi 'e mama, sempri uguali si, dogna dì, o ariseu e crasi biu, sa luxita de sa fantana candu su mengianu est finiu, su sobi atu ben su sciu, duncas no ci creu, u'antra dì de. basca meda troppu po nci andai arreu. S'istadi est fogu, chene dinai pro abarrai dus mesis in custu logu c'est pagu togu. Traballu giai pagu po chini su traballu tenit, chi no tenit nudda pei abarrat e pagu ci creit. Morrit s'omini chene fai nudda setziu me in sa 'ia, miseria razza definidi mia. Fuia si nd'est sa genti ca ghettat arrosciu, cancunu abarrat sempri e bivit in su logu giai scaresciu. Aici is fradis me su bixinau funt arrolliendi, mega me sobi, mega me basca, ehi. Mega me sobi, mega me sobi, oh oh, tendita basca chi c'è, mega me sobi, oh oh, arrazza 'e Pasca po mei. Mega me sobi, mega me sobi, tendita basca chi c'è, chi c'è, mega me sobi, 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 ehi, ehi. Notesta puru già seu cancarau. Candu pensu a su noti no ci chi no seu cunfetau Po nai is atrus se genti da ghetai beni avesau Sa birra sa mama e s'atra no ddu nau Ca gei ddu scisi e poi non tace crisi bisi Totus setzius castiaddus e sceti che risi Cudd'est dromiu, cudd'atru pensat a su biu Ti ddu unu stasiu che mellus ca ndi ddu liu Paga arrexoni si chi pesat su scallonamentu Magari arrisu su scialloriu e ci passat su tempus Pagu de fai, pagu dinai, pagu de scioberai Mega me sobi in bidda e uati nova de passai. Pagu de fai, pagu dinai, pagu de scioberai. Mega me sobi in bidda e uati nova de passai. Pagu de fai, pagu dinai, pagu de scioberai. Mega me sobi in bidda e uati nova de passai. Mega me sobi, oh, oh, oh. Pasca chi c'è, Pasca chi c'è, oh, arrazza 'e Pasca po me, po me, po me. Mega me sobi, mega me sobi. Tendita Pasca chi c'è, Pasca chi c'è, Pasca chi c'è. Sobi, oh oh, tendita Pasca chi c'è. Serraus, gentixedda. Allora, questa è, questa è sa canzone chi s'at fatu connosci in totu su Campidanu. Eh? Ce l'avete voi la canzone che fatto conoscere il Campidano? E noi tutto il Campidano. E anche parte del Sarrabus, un pezzetto piccolino. Questa canzone implica la Anche vostra in questa, partecipazione. anche in questa. Insomma, depis arrespundi. Est s'ultima, poi si nci andaus e ci lassaus spaziu a genti prus seria de nosu, de sicuru. E poi torneremo sul palco per una piccola sorpresa. Questa canzone si intitola Gentixedda. E sentilo, e cosa vorrà dire? Non siete voi. A libera Ma interpretazione. voi siete un no? po' come noi, che siamo un po' come voi, che siete un po' come noi. E de chi ha fatto questa introduzione già è finito il suo tempo su che di nuovo fa questa canzone. No, volevo- Arrivederci. La canzone fa così. Fa così. Castia Pave gusta ia. Bravo. Oh, bravo. Fategli un applauso Seguite perché se non mi l'esempio. riesci tutto. Tutto bello. Allora, quando noi diciamo finiamo, voi dovete dire c'è gente già. Proviamo? Castia Castia Pave Pave gusta ia. Si In può fare vita- di meglio, poco poco in più. Castia Castia Pave Pave gusta ia. In vita tua, in vita vita mia. mia. Cresci di che sa regia. Aio. E sa. Bravi, così. Va bene. DJ Zeppico, fate un applauso al DJ che viene da Uta. Siete pronti? Sentite un brivido lungo la schiena? Pronti, aio! Castia Pave gusta ia. In vita tua, in vita mia. Cresci di che sa regia. Aio. E sa. A no 10 compagnia. Pigala che muova via. Davone conca, davone prenti, davone schia. C'è genticedda, c'è genticedda. Questa tappo fatta, vostra gente bella, chi ci arrevo in ogni avvio dell'oga, voi mi siamo in avostata voi. Non ci creo, no mo non ci sei. C'è gente c'è dell'oga, leo, ma vuete chi te pensi sempre deo. Laga. Tu sai che te c'è tutto su C'è c'è meda De su schiocco e su vastarazzo, de gusto mauso, vodi a vera, zasto, brucia, puzzo, gasso, con sull'azza, Non diverti un nu che uno no, tu sa che strangiu, su figau mannu cumenti su civraxu, beba a chillus, ciallillus e no ci nd'at dusu. Ci nd'at u axu, ci nd'at u sprexu. Nudda su prexu candu s'etat a su sfregiu. E bai tranquillu ca mi bis scesu. Gentixedda esti e gentixedda at abarrai, gei ti nd'as acatai at essi crasi chi dd'as a cambiai. Tui genti aici no dda cambia mai, no faidi, no si poi fai candu nasci Tutti gai insieme, come casta fami cussa ia. In bidda tua, in bidda mia. Crescidi che sa regia. Aio! Essa! A non riesci cumpangia. Pigada che movadia. D'amore conca, d'amore brenti, d'amore schia. C'è gentixedda. Essa! Chi diat a podi fai rustiu siguri a stessi gevu liu schidu a nai incarà che te su fogu chentza mancu stimu C'è gentixedda chi abarrat dromiu chi ti girat pagu pagu via su piu ti ndi liu Abiu. Sta ca funt avatu po una cosa tocat tzerri is atrus E candu non bi funt bai circaddus. Curri mancu siant cuatru gatus C'è gentixedda in dogna de logu poi mi furru cosa 'e C'è macus. gentixedda anant'e domu me in sa pratza me in sa ia via mo de diora candu dda bidia lia sa cos'e papai a chi ndi 'olia mo si praxit de prima ria sa gentixedda m'at timia che sa stria biu ca ancora bia bocint po si prandi genti faint a cambarada sosu benti candu contat a su tanti Ai modi poi mi menti. Ciò di diserbanti a su mancu monti po si ndi scabulli custa genti intendimi fradi tocat a ndi essi bidui chi sesi Totus pesi impari, cussa aio! no stesi a A dissa boxi cazzi arta! a fami cussa ia in bidda tua in bidda mia crescidi che sa regia aio essa a non riesci cumpangia pigada che movadia d'amore conca d'amore brenti d'amore schia Castia pavi cussa ia Grazie! A sa prossima! Eh, imbecendi su maistu. No, funt giovanus, dai, depint imparai, funt imparendi ancora, però gei funt bravixeddus. Gràtzias a Andria Mura, Andria Planu e Alessio Mura. Balentia sarda, oh, una parti de su rap in sardu, aici est. Duncas, immoi depeus fai una cosa bellixedda meda, poita depeus fai un'omàgiu a custus amigus chi funt benendi dònnia dì, cioè mancu s'organizatzioni benendi dònnia dì. Nanda e Gianni, ma propriu premio fedeltà, insomma, si 'oleus fai un'arregallu. Cumenti acabaus sa serada, in s'essida ddoi est storietta cun mallietteddas, gadgets e totu cantu, si ndi pinnigais su chi si praxit, po si premiai, andi seis. Funt innoi, boleis chistionai? Calincuna cosa dda narais? Citiu citiu, so no no scapant fueddu. Segundu me non si ndi funt sapius. Signor Gianni e signora Nanda, noi vi vogliamo omaggiare. Noi vi vogliamo omaggiare. Aio, aiutate, però non fate. Noi vi vogliamo mangiare meda. Sigomenti non funt mai mancaus, ocannu, ocannu passau, is atr'annus, chi siat cosa traditzionali, chi siat cosa sperimentali, comenti oi pentzu chi siat sa prus sperimentali de totu is editzionis, quindi insomma, signor Gianni e signora Nanda, vi omaggeremo con un nostro pensiero, ci fa molto piacere. Gràtzias, gràtzias. No ddu sciemu ca fiant stràngius. De chi no ddus emu chistionaus in dialetto fiorentino. Eh. Duncas, moi cambiaus pagu pagu, nareus, su scenàriu, poita torraus a su connotu, a sa traditzioni de su cantu sardu, però A s'acabada totu nci at essi una surpresa chi immoi non si 'ollu scoviai ma gei dd'eis a biri. E ci teneus su tenori de de Orosei Antoni Milia, deu ddus emu a tzerriai, funt innoi a su palcu, Tore Mula, Francesco Mula, funt babbu e fillu, Alessandro Contu, Ivan Sannai, su tenore de Orosei, gei ddu scieis ca Beni benius. Intrai piciocus. Gei ddu scieis ca Orosei tenit una bella storia de cantu chi at sighiu in is annus, at aguantau e poi est una bidda curiosa poita est una de is pagu biddas in Sardigna chi tenit siat su cantu a tenore siat su cuncordu, totu e duus paris. No funt medas is biddas in Sardigna, duncas est una bella richesa chi ant scipiu mandai a innantis e apoderai. E si fatzu contai unu pagheddu, beni piciocu, beni acanta mia, tui chi ses chistionadori, beni cun mei. Si fatzu contai de issus unu pagheddu su contu de custu progetu de cantu a tenore, sigumenti su tenore de Orosei acostumat a amesturai cun ateras musicas puru, est unu tenore chi storicamenti at fatu esperimentus cun musicistas classicus e cosas, e duncas seu curiosu meda de su progetu de bosatrus. Bonasera a totus, intantu est sa prima borta chi nos benit data sa possibilidade de allegare in sardu, ca a totue ue semus andados allegamus sempre in italianu. Quindi giai po custu so cuntentu de essere inoghe e de allegare in sardu paris chin bois. Quindi nois semus zovanos, namus gai, e tenzo fatu sempre a babbu meu, chi lu tenzo sempre inoghe, chi cantat ormai de barant'annos, e su gruppu nostru si format in su duamiza e ses e at cambiadu tantas pessones, mannas, minores, e semus abarrados custos bator. E semus juchende a denantis custu, namus, custu traballu de mantennere originale su cantu a tenore de Orosei su prus possibile. E sicomente poi eo so unu pachitzeddu maccu, namus, no, mi piaghet sa traditzione no a la mantennere serrata ma a la mantennere aperta e quindi mi piaghet, rispetande sempre su chi aco jeo, a la ponnere a pare chin ateras sperimentatziones, infatis nos azis bistu chin Zoe Pia, nos azis a bier como chin ateras cosas e chin tantos ateros musicistas de Albania, de de totu su mundu. Sa cosa prus importante est chi como at picatu pede, namulu gai, sa manera de achere cantu a tenore e isperimentatzione. Sa cosa prus importante chi bi tenzo veramente chin su coro de narrer est chi su tenore devet abarrare su ch'est, Su cantu a tenore devet abarrare originale, cioè est naschitu gai e gai si che devet morrer. Chie cheret isperimentare, musicista o chie si siat, devet isperimentare chentza istropiare sa traditzione a tenore chi tenimus e chi chin sacrifitziu juchimus a denantis. E cantamus como cheret menzus. Gràtzias a Antoni Milia de Orosei. Comintzamos chin d'una boche seria. Prontos semus. Sa tua simpatia est ispantosa Chi t'adornat su raru e pilu brundu. A su visu simpaticu e giocundu, chin s'onestu profilu incantadore. E sa tua simpatia est ispantosa E chi t'adornat su raru e pilu brundu. E sa tua simpatia ma su candore e cale coro E cale coro Inizio collocata e passata e battada immortale e finas sas feras ti tenen amore e solu su ti mirare Chin tecus so pessende notte e die Su coro de amore m'as atzesu. S'intendet bene, eia, s'intendet bene. Amus comintzadu chin una voche seria po nos caentare atzicheddeddu ca tra calore e fritu sas voches sun unu paghetzeddu mesu gai. E bos 'achimus unu ballu, no isco cale ca su mere est sempre a sorpresa, quindi bidimus unu pagu ite bessit. No est a sorpresa, è che a volte mi dimentico, mi dimentico las poesias, quindi mi la devo memorizzare. Perché loro fanno solo le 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 le, io mi devo studiare tutte le poesie e poi adattarle anche al canto. Ballo brinco. Ballo brinco. Sas partes de su mundu a una a una ziran dae s'oriente a Portugallu. Dae s'Olanda s'isula Fortuna Umbe sos canarinos fachen ballu. Sas partes de su mundu a una a una ziran dae s'oriente a Portogallu Dae s'Olanda s'isula Fortuna Umbe sos canarinos fachen ballos Si ziras cantu Si ziras cantu ziras sole e luna Cumpanza non bi nd'at Cumpanza non bi nd'at chena ballu Posta cheres in Posta cheres in muros de cristallu In barcones de oro In barcones de oro Però bidu nd'apo Bidu nd'apo de rosa sutta 'e manu Frisca frisca Fresca, fresca, collita de sa matta, menzus rosa de co, menzus rosa de cosa non si agatta, fresca intre sa fresca intre sa 'usta virginella, ite rosa incarnada, ite rosa incarnada, semper bella, che paret unu che paret unu maju ite rosa incarnada, ite rosa incarnada, ch'apo 'idu isparta su lentore, isparta su lentore su manzanu bidu nd'apo de bidu nd'apo de rosas sutta 'e manu, fiores de campana prus gustosa chi b'at de narzisu, chi b'at de narzisu, de narzisu, sa chi cant'eo sa chi cant'eo si non fit rosa, si non pitzinnende, si non pitzinnende, cantu bido o a custa Roma. In bellesa intrat in su visu, retrattato cheret, retrattato cheret, a cust'assisu che modu de cantare, che modu de cantare, sicilianu bidu nd'apo de Achimat unu cantu, Boghe torrare boes. In genere su tenore nostru it unu tenore de massajos, adattu a sa vita 'e su massaju. Custu cantu beniat 'attu cando in su mese 'e triulas, si andaiat a triulare su tricu, onzi onzi cant'e terrinu teniat un'ariola, in italianu l'aia, e quindi torrain sos boes su sero, cando tiraiat su 'entu 'e mare, chi ammoddigaiat su laore, li torrain sos boes, dae cue boghe torrare boes, e in onzi ariola chi b'it su juvariu o su mere, Comente esseret inoghe nde cantait unu, poi a chimbanta metros b'it s'atera ariola e rispondiat magari chin sa cronda o chin su bassu o chin sa mesu 'oghe. Orosei est a forma 'e recaddu, quindi comente acustica si prestait, naturalmente non b'in sas macchinas chi bi son como chi non si cumprendet su babbu chin su 'izu, prima 'it una sera de triulas serena, tranquilla, isteddata, però chin cuddu bentigheddu 'e mare chi beniat, e cada unu cantaiat de de s'ariola sua e totu paris 'achian cussu tenore chi s'intendiat addirittura b'it unu tziu li mutian tziu Pepe Collai, teniat s'ariola a quasi chentuchimbanta metros propriu in s'artura e l'an postu Pepe Collai pro cussu ca teniat una bella cronda e s'intendiat totu sa piana de su Cedrinu. Boghe torrare boes. Mamma disconsolata, ite mi naras? Chi so acurtziu s'adiu a ti dare. Abbratzami chi tenzo de andare, nara cale auguriu mi preparas. Mamma disconsolata ite mi naras chi so acurtziu s'adiu a ti dare. Abbrazzami chi tenzo de andare. Nara cale auguriu mi prepara. Tristu ti miro su risu in sa lara. Sa lacrimas acuzzu e ispanta. Non cherio chi piangas mamma mia. Sa bene de chelu Cunsighire non poto custa brama. So timende un'atera irvancu. Pensabi tue Angelica fiamma. Che tenes bonu coro in attu. Ca innantis chi a mamma bida morta bene tue e la colpo. Mamma disconsolata, ite mi naras? Chi so accurzu s'adiu a ti dare. Cantamus galu, eia. Tena. Cantamus galu, sì. Dai, Uglia, dai, Uglia a cantare. Poi sighimus un'ateru ballu, sempre comente disinna su mere. O no? No era gai? Valen sos canticos de amore a sos cales nessunu istat attentu. Si sos affannos de su sentimentu non cumprende che chie a su dolore. Coro meu ajò ajò e a sa tanca a binnennare. Duos si cheren cojuare ma non tenen partidu. Tres naves in un'abiu sun in mare navighende. Tres piscadores pischende piscan in una pischera. Tres. Tres amantes un'isposa una binchitas de pare Tres predes in d'un'artare nende sa missa mazore Tres puas in d'un'arvore fruttos de cada zenia Tres melas unu pompia m'ana datu sa jana Tres venas e un'untana forman unu riu solu Tres crapas e unu crapolu jocande a su curre curre Tres cannones in sa turre pro intrare a Buddusò Coro meu, coro meu, coro meu, ajò ajò. E un'àtera boghe seria. Tenimus su mastru lamentosu ca nanchi non s'est intendende bene su su tenore. Est intendende bene? Ti sono applaudinde, o no? Tachim. No, no, s'intendo io. Ormai est s'eda est s'edade, est comintzende su llanta, cumpresu? Ja lu cambiamus tra pagu, non b'est problema. Mi sento distante, capito? E at una boghe seria sull'ellere, at essere una boghe 'e carru. Anche qui ho avuto, apo tentu sa fortuna de de l'intender cantande cando dae movian dae sa bidda po andare a su Gollei o a su Passiale, colain in fundu 'e su ponte, abbain su su juvu e poi de cue torraian a supra. Pensate a una ria de carros de vinti, trinta, totu in fila a pare, e unu magari cantait e sos ateros li rispondian, opuru chi at una poesia e s'atera chi at sa torrata, sempre andende a carru finzas a ch'arrivare a su logu 'e traballu. Tando industria non bi nd'adiat. Ojos comente istades pasados e de coro e non pianghides Restades chin piantu ca non bidite sa chi amades tantu. Ojos comente istades, comente istades. Ojos comente istades. Restades chin piantu ca non bidite sa ch'amades. Chin piantu restades ca non bidite sa chi Sa chi tanta infermidade tenet in coro e cumpa Ite paga cumprida in crudelità e piaghete Ite cumpreta paga in crudelità ite si va Ite paga potento in recumpensa de tantos. Restades chin piantu ca non bidites sa chi amades tantu. Chimus direttamente ateru unu ballu. Chimus su Tortorinu. Mes in presse. Mes in presse. Insopportabile. Questo vuol dire portarsi il padre sempre dietro. Io. Essu Maria. Bos salutamus chin unu ballu turturinu e poi bos faghimus intendere una cosa bella, va bene? Venticheddu 'e mare lenu lenu Venit a m'allentare su laore. Mancari sias bonu messadore, onzi manna t'andat cun mesu 'enu. In maju tiramolinus e a primos de lampadas e a tumba e a primos de lampadas e a primos de lampadas e a primos de lampadas e sa vaca narelada che la murghet su pastore e che la murghet su pastore che la murghet su pastore Supra de precatore preca su barante preca su barante e preca su barante Muzzor d'alinu e de fenu apo vida chendata e apo vida chendata e apo vida chendata e supra de precatore che lei preca sa para che lei preca sa para che lei preca sa paraula che lei preca sa paraula in sas pennas de ranfe in sas pennas de ranfe in sas pennas de ranfenu in maju tiramole e a primos de lanfa e a primos de lanfa e sa vaca narelata che la murghet su pastore supra de preca Supra de preca e preca su barante preca su barante e muzzor d'alinu e de fenu apo vida chendata e apo vida chendata e supra de preca che lei preca sa para che lei preca sa para che lei preca sa paraula che lei preca sa paraula In sas pennas de ranfe in sas pennas de ranfe in sas pennas de ranfenu in maju tiramole Grazie, grazie a Billy. Gràtzias a su tenore Antoni Milia. Ita est? Richiesta. Una richiesta. Eh, ma noi non accettiamo richieste, mi dispiace. Eh no, siamo troppi a richiedere. Siete troppi. Io non vedo nessuno qua, c'è buio. Allora, vorremmo ascoltare da voi Contempla, per favore. Dov'è quella castellaia che te l'ha chiesto? Tanto lo so. Eh, perché avete acceso le luci? Spegnete subito le luci. Dd'acuntentaus? Eh, Dai, dai. Oh, ia ca manet meda ormai. Ricarico le batterie perché fare dal tenore al canto sacro è un'altra... In genere facciamo sempre l'inverso, però va bene uguale, dai. Per voi va bene, facciamo tutto, va. Contempla coro indorato Sopra me dove Maria Cando so vezo vedea sopra sa grabado non poter aer pazienza Desconsola Cando in te de sa sentenzia contra Dai Pilatos publicada chi a morte l'has condenado. Cando so vezo vedea sopra sa Grazie mille. Contenta ses? Brava. A su mancu. Si torra a ligi is nominis, Tore Mula, Alessandro Contu, Ivan Sannai, Francesco Mula, su tenore Antoni Milia de Orosei. Certu. Mancu Bruce Springsteen, totu custos aplausos. Li abbiamo pagati tutti questi, mica... Totu parentis. Però su tenore non nd'est calendi de su palcu, eh, duncas. Anzi, ndi atziat puru balentia. Ah no, su maistu. Ndi atziat, ndi torrant a artziai balentia, poita 'oleus fai un'esperimenteddu notesta, no? De circai de fai comunicai a pari su tenori cun su rap. Calincuna cosa dd'ant giai fata, su maistu etotu nd'at fatu calincuna, Una cositedda. Calincuna cositedda cun Giuseppe Porcu tra cantadoris e freestyle. Però funt dus linguazus diversus e no est facili agatai, berus est? Difati deu, chi mi potzu permiti, Francesco, 'ollu nai, pighedda cumenti ebeta sa cosa chi no 'oleus fai est a mancai de rispetu a una forma de arti cumenti custa, 'Oleus provai a misturai ma propriu cun, cumenti si fait? Cun delicadesa. Cun delicadesa. Cun delicadesa. Giustu, giustu. E duncas si dd'ascurtaus e si dda pigaus cument'est. Aici at nau su maistu. Andeus a biri. Ci seus? Ci seus? Prova, dai. Nieddu cumenti cand'est scurigau E fiat s'urtima cosa e studau sa luxi in su bixinau Su tempu andau deu m'intendu mau Nieddu cumenti custu sentidu cand'est aproviau Che su xeu candu parrit chi siat prangendi Dogna lagrima sciundit sa genti me in su mentis Nieddu su currenti Ca faint denti macus chi no dd'int cumprendi de chi est succedendi poi mi menti Poi dd'ischiu ca abarru biu Contu su chi biu cumenti unu libru candu parrit bessiu de sa conca 'e unu pipiu Fatzu su miu, serru su niu, guarda se biu nieddu ca ddu sciu E lassa andai su fueddu liberu chi agatit logu Ca at arribari totu gioga poi s'aciungi arrogu Si caghet linna siccada in custu fogu Nieddu che su prus nieddu de dogna arregodu. Nieddu che craboi de custa terra fatta fumu Nieddu inveci doi po custu po callincunu Nemus o nisciunu, uguali po dognunu Su destinu parrit scritu in nosu in mesu for'e prumu Ca no arrennesceus mai si ndi scabulli mai Nieddu che su fueddu chi ti 'ollu contai Nieddu che su mari nostru prus a fundu prus a fundu as agatai su mundu chi t'as a circai Nieddu che su satu in s'istadiali e nexi nosta Nieddu che su luisi in bidda pagu mesa posta Nieddu che una storia chi scis a memoria poita dd'at connota genti di ora po arragualli dogn'orta Nieddu che su sangui ca manciat sa perra antiga Che sa bistimenta fiuda ca no at essi bida Cida fat'e cida Vida fat'e vida Nieddu fintzas a candu no at essi finida. Grazie. Abbiamo fatto il possibile, ma secondo eh, me... Eh, va bene. Mi pare che già funzionato. Con rispetto, no? con rispetto. Questo è rispetto giusto. Mi pare che ha funzionato, o no? Tanarais. Un'altra roghedda de storia dd'eus scrita oi puru, o no? Un'atru capituleddu. Ah? Arrogheddeddu oi puru. E immoi tocat a dda serrai diaderus. S'arregordu duas cositeddas. In s'intrada ddu est una cascitedda de is ofertas, a chini ndi tenit prexeri, simbolica puru, serbit totu, agiudat totu, po torrai a fai su festival ocannu chi 'enit, chi si fait prexeri, a nosu si fait prexeri. In foras ddu est finas Orietta bendendi su materiali, nareus, de de su festival, mallieteddas, discus de is artistas de balentia, de is chi ant sonau is atras diis, portachiavi, totu su chi 'oleis, cussu puru chi si fait prexeri est un'agiudu po su festival. Su festival sighit cras innoi etotu in Casa Saddi e ddi torraus gràtzias a Casa Saddi e a is sorris Saddis chi si funt ospitendi giai sei diis. Seti esti? Ma va. Seu imbecendi deu puru a sa moda de de su maistu. Crasi est una dì internatzionali poita ci teneus arpistas, sonadoris de arpa, e est fata impari a su festival Arpe nel Mondo chi est custa dis etotu, e nareus ca si imprestant dus ospitis, funt unu de Irlanda e unu de Iscotzia, funt duas feminas a nai sa beridadi. E in fatu at a sonai sa chitarra sarda de Ignàssiu Cadeddu cun ballu sardu. Duncas una bella serada cras puru. Po oi dda serraus aici, gràtzias a totu, gràtzias a is artistas chi s'ant fatu cumpangia e ddis tzacaus is manus. Gràtzias a bosatrus chi seis benius, bonanote, a crasi. Ciao, Bonanote. grazie. Ciao. Ci ddo segada, Francesco.